Si do re ji. Chai mang de. Ko ningje thu tha. Nang dom do pulote la age camera along yo. One pen sunu. Nang phuk dak lo yo. Ali ke no ong ma. Neke phere o ya hai. Hala hem asor bang phere ong si nang le first thi paphrang de thu. Laso ahormu bang hedi netum kopi apoisa pensi nam rong nangchethan tha pu to. Than dun bai do. Netum arong ke nangli kur kopilo? Neli kur he. Non abang ke hem nangle-et pen jo. Ra an apangsam jo. Lapu nepei abang e thap kekoi. Upai. Kung lang tha. Kali nangpei atum aphan nangpaklang tha pusi. Lasi lo. Theklong le pin pin. Achoi ta ave. Achoi ta ave. Nepei ta. Areng pelo guys. Oh, pu nepo abang ke me pakar jo. Ani abang hedi, jo la ok namdam ning ke jo. Ok ta hedi, thangni do, netum hem e. Ekta abang e boiler ok lo, ekta abang hedi, lang ok la. Hini lo van nangpo, anke an nepo aphan ma hedi, mo an cho apor he, nangpaklang dak po dei. Non abang e, nangpaklang dak un-edetlo jo la ma. Dak si do re ji. Chai mang de. Yo, camera on. Kopilo bonai po. To, pare. Ako ningje thu tha. Nang dom do pulote la age camera along yo. Ha? Yo. Ai lo lagi. Dusin lo. Non ma kopisi bhaji lo ma pulo tangte hipi yo. Hipi bhaji tho. Ke non si ne ok namdam lang mati amat. La hem asor abang di lapu nang hang de. Camera on e jitin koko nama. So, hello family. Kadokave aphan tame hedi, ajo keme kardom lapen non jo lapu hem asor abang lo pulo tangte han ketun lapen jo lapu abang e bokbok lahai ketun bo pulo. Lapen abang e nanglitum nangkarju an question tame hedi laso vlogs mate laso video along si hedi longlap po de, lasi kecheng pen kejut an hedi nanglangdun non nangthan et po. Non along abang e hedi ajo si vlogs ta mane semar nang rong rong lo, alam abang ke ali kebui lok mati. Amatsi ali kebui hedi tang chilo, amatsi hala son ma pu ali nangkebuidun amonit aphan he ok nangpidam chomi pu ya lo, aduk do-olo mati, amatsi lo. Kochoro mantu pen la school khuli ke? Ano no. One pen sunu. One pen. Pa nangle chilo. Netum arong tovar khai no hedi kanglit. Lai lo yo. Lalo tho hem asor chui. Voti, voti si vanpilo hane. Hala, anke netum ma hedi lang ok. Lang ok ba hani pai atum aphansi pilo. La isi abang hedi nangphuk dak lo yo. Ali ke no ong ma. La hini abang thangpi he. Oh, ba. Hello, guys. Hello, guys, anke. Okay, don atum, non abang lo pulo tangte hedi an hek bom lo jo hem. Hem asor abang lapen jo puja ta han teng nek mi. Anke lapu abang ke lang ok han lo. Anke ladung abang hedi tharmit chutney lo labang e. Ke hopu abang e nepo lo labang e ham phoksong asor lo. Okay, don atum non ke jo nangpaklang pu abang hedi Usha company iron ti. La kenam hedi arni ding-olo netum amatsi unboxing selang amatsi non nanglitum pen he unboxing rapet nang pu ya lo de, lasi unboxing po pulo. Jo pu hem asor abang he kar-i ong lo ma vanpilo. Lapen ador adam nanglo pulo tangte jo 990. Ajat sitame netum aphan e oi. Oi ko-an meyong te netum aphan e. La he. 700 meyong di. Dak jo, dak MRP toklo pulo tangte hedi 990 mati. Seta 700 ba. Ke jo, itum me kejang adim abang lo pulo tangte ahir do tan jo. Rim ong pulo jo. Ne ansi rim ong lo puthulang anta. Ne ali buyam dam bon te ne ke. Puja lo. Kopi lang jo, choi pe andar ane lasi hotel. Ole. Arnisi botai pho bak doji keching-i chingthang ni achoi chi-iji si. Lang chihu bo botai pho bak. Amonit kak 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 ke sitame chinghupo, chi-ipo. Ton hem. Ante non abang ke unboxing nang, lapen abang ke hala achoi ta hedi istri kepi nangpo de ho, iron pi nangpo pu jalo lasi nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta de. Mo nanglitum aphan hedi nangchobai pu jo, apacket anta khuli lela. Oi. Khuli sa. निकल जाओ बाहर। Lahelo jo iron. Phone daot pon nangkok ti mati. Jo. Anke koson ya niyom ta jo, labang ke son he, electric mati di. Masi koson he kepining aniyom ta jo ladak si tok-etlo. Cotton do, wool do, silk do, rayon, nylon to. Kolo abang ne pini try lang lang po ya ta. Ha sulam de sulam lo de ho. Chini da lo. Kepi ma kepi lo. Ke labang e jo. Netum namdam homoi hedi. Alo lo jo labang e. Hui, kaprek bo lake. Oh, kali. Puja atum school along pon jo. Slip. Ke lahelo le jo. User manual ke. Ason lo bo pupu ho. Oh, watt hedi ongpik an 750 watt. La extension board hani hedi pasu lami bo. Adung iron pi adim abang lo pulotangte jo ason do jo. Comfort do, anpare a power bank, power bank do, anke labong hai ta do jo, sabon, sabon ta do. Ado sabon ta do. Arong, arong dopik. Non abang e, jo. Amo pen nangthan mati, khuli le pen nang pama non si first ka khuli. Padon na putang le. Hui, son mo lapu istri pining bo. Usha company helo, ne ning dok nai company hedi, latum he lasting, lasting o, me ta me o. De, hoi sarona. Current chip check. Current me bri an. Lang lo, watt e ong ong lo. Light bang alo. Wah, kusut tapi. Bo jo laso choi hedi jat ta tokte mati amatsi chinine del kolo bang to pining ne. Bako angnim hai. Ye angnim. Paso ong te mo ke su pini de tu. Oi, na pulo pining, ma pu ma pulo. Chini. Happy ling pini. Na pulo de first day. Akular lo. Akular lo. Koson lang lo bi e. Oh my God. Lason long bo ho. Lason long bo ho. Chinghum nai nai. Bo ado an to long na. Ui, chi object se. Min na keso ong lo bo. Overheat longledet bo naroka. Yo, amena hedi nang chi object se. Keso ong lo, ami tan tung a. Lapulo bo di istri pipi ho. Chini. Line vang lo ting. Neke phiri o ya. Hala hem asor bang phiri ong si nang le first thi paphrang de tu. Ke lason ni bebo. Oh, ente nang le first istri pi per pi. Lason le biri na he, chuvang. Chuvang lo ko. Nim plung lo, sala, chuvang ve kam dile. Ba lahai chilem chitin ko. Non abang e jo hem asor si pilo jo. Ne bang e thekthe mati di amat hem asor bang lason, lason, lason tho non si pu. Lake vlog jok seta hedi. Ahormu bang hedi, mesen, koson ma pu automatic ya di. La hedi heat o lo pulote he, ini nang chi object po ako he. ingsamlo pulo tangte ako nangche-on thupo, lason ja, laso ahormu abang mesen. Duve, duve na. Anke laso ahormu abang hedi, netum kopi apoisa pensi nam ma pulo tangte YouTube atangka pensi hedi kenamlo. Hala scooty nam ahutsi lata nampin a video kapajutji ako, mane nangtum comment section along nangpidun mati, nangli rong nangchethan tha pu ta. Thandun non bai de. Netum arong ke Dulini Teron. Teron arong. Lapu West Sinat he, Vothatlangso adung lo. Nelitum arong lo pulo tangte. Nangli kur kopilo? Neli kur he. To, nangthan non. Laso kur hedi. Be. Be. Be Kro Terang. Be Facebook along video ta bonai. Ke nangkur ke, nangkur chethan non to. Ne kur Timungpi Rongpharpi. Timungpi Rongpharpi pu abang lalo abang e. Tungjang. Tungjangpi la, lava. To, ante nungve video abang ke ajo keme de ho lapen kadokave ta to dome thak me. Bye bye. Ajo keme. Next video chetong thunang de ho kadokave ta.